Hello, ka Lal Sin Thu page panin tuni khatvei hong muak kik ing. Tuni i kikup ding thu ahi a leh kei le Sia C K Khai tawh ka kithukim uh thusim khat hong gen ding hi. Tua i gen ma in ah, Sia C K Khai in ah tu tunga naupang a totna tawh kisai ahi nawn lo maw? Ahi nawn lo. Amah i kammal mah ahi siapa in ah Facebook tungah post laimal tawmkhat i sim ding a, tua i sim khit teh tua hang, tua tungtawn in ah thulu nam thum kikum suk ding hi hang maw? A tunga i gelh mah bangin ah tua thulu nam thum teng i kum suk ding a, tua i kikup khit teh Sia C K Khai tawh bang thu kithukim cih tua pen a tawpna hong gen ding hi. A masa in ah siapa i laigelh sim masa ni maw? Man mahmah hi pen ken zong mansa mahmah ing. Ahi zongin ah a hang maw, reason hoih takin ah i kan cian huai ka sak khat maw? Siapa in a gelh pen ahih leh, biakinn sung khawng a i taitai naupang om mawh pawlkhat pen upate, pawlpi makaite tate peuh hi zaw thei lai. Innsung makaih zo lo khat in makai zong sep kul lo cih khawng kei muhzia hi, no bel heh zel nute ci maw? Siapa bel thuman zong gen, a tawpna pen bel khat le khat kimainap theihna ding kammal zong zang zel maw? A heh zong om mah inteh, hih thu tungtawn in a heh zong om ding, man a sa zong om ding. Ahi zong tua mansakna tungtawn in a man hangin ah hih pen bang hang siapa in hong genkhia hiam cih leh pen a om takpi hi mah maw? Biakinn sungah pawlpi makaite i ta le, kei ka behlap nop khat ah pen bang om lai hiam cih leh siate i ta zong na tua ci thei zaw lai, siate le pawlpi makaite ci ni. Ok, tu in ah kikup ding maw, a thulu nam thum kong telkhiat teng kikum suk pah ni. Bang hangin sia le upate tate tata biakinn ah ukham hiam cih leh, bang hangin ukham hiam cih leh amau pen siate upate i cih pen amau pawlpi mi member dangdangte sangin ah pen biakinn tungmun zaw. Biakinn tungmun zaw in ah amau pen hi leh khualam ahi zongin ah, gamdang ahi zongin ah, koimun koimun ah maw, amau biakinn ah a pai uh ciang zong naunen naupang pen kum 3 kim, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 ci kim khawng pen inn ah nutsiat vat ding zong lemten sam lo ahih manin ah amau pen pongman, sia le upa ahihna khat tungtawn uh amau pen pongman a kikhop ding hanciam, pongman kikhop lo ahi zongin ah thungetna, sani thunget cihte ahi zongin ah amau pen pongman a pai ding hanciam. Tua dan a pai ciang pen a tate uh pen a nutsiat ding uh pen inn ah lem khin lo. Tua ahih man amau pen a tate uh tawh pen biakinn ah tungmun, tungmun, tungmun in ah, tua a tungmunna tungtawn un ah a tate un pen hih biakinn mun pen bangci dia mainap ta, ci ni, maingal lo ta biakinn sungah maw. Maingal lo ta ahi ciang a, gentehna in ah sani thunget khawng a pai mun mahmah, upate i tate khawng bang pen amah mi a tam khol lo ciang pen a nu le a paten pen a uk det zawh ding pen hamsa veve. Tua ahih manin ah khat veveite pen amau a inn huah ahi zongin ah uk den zo lo, gen den zo lo mah ahi ciang a kum 3, kum 4 gual cihte pen hamsat mahmah laitak ahi ciang a amau pen tua dan a gamta thei maw. Tua pen a man mahmah, man hi in ah tua tungtawn in ah a nuai a thulu tawh kikum suk kik leng. Tua dante a telsiam lo maw? Tua dante a telsiam lote, a mudahte kua hiam cih pen kikum suk leuleu leng maw? Siang ngen leng, mi khat i theihsiam ding cih khawng pen i lungsim ah pen bang a om kul hiam cih leh kuchinsate a maw? Kuchinsate a cih ciangin ah pen theihsiamna, amah i mun ah kei hi leng bang ka ci tam cihte telsiamna suak ve maw? Ei pau ah hi leh khat le khat kitelsiam, haksatna pen kitheisiam, kimuhsak cihte ahi in ah. Pawlkhat ten pen tua dan a siate, upate i tate pen tua dan a om deuhdeuh ciang a pen kuate hi in ah tuate pen telsiam lo leh kuate hi in ah tuate pen, tuate mudah hiam cih leh, ciang ngen ni a khatna pen khangnote, khangnote na na mudah thei uh hi. Bang hiam cih leh khangnote pen naupangte zia na telkim lo ahih manin ah amau pen a mit uh dong. Khangnote khempeuh in zong telsiam lo cihna zong hi lo. Khangno pan zong pawlkhat a telsiam zong om ding, a telsiam lo zong om ding. Tua bang a a telsiam le a telsiam lo pen bang dan hong kikhen lai hiam cih leh a telsiamte pen thu dangdangte sangin ah maw le, kikhop biakpiakna a lunggulh za dangdang le mi a kuchinsa thei deuh teng, tua khit teh hamsatna tampi a thuak thei teng, nu le pa i thuhilh teng a neu lai a nu le pa in ah hoih takin ah mi gensia ken ahi zongin ah, mi mawhna theisiam in ci dan ahi zongin ah tua dan a thuhilhna a thuak nu le pa, tu nu le pa tungtawn a tua dan a thuhilhna a thuakte khangnoten pen amau tua dan naupangte a thu mang kei le zong na theisiam zaw uh ahi ve. Ahi zongin a telsiam lote siang ngel ni, nu le pa in tam a thu hilh lote, nu le pa i thu zong a mang tuan lote, tua takte kikhop hun ciang zong, tua dan a mi a telsiam lo tatate pen, khuadak in a hoih tak en leng pen a tamzaw kikhop hun ah zong, phone mengmek cihte khawng, tua khit teh, kikhop hun khawng ah mi khawng tawh paupau kihuauhuau cihte khawng maw ne, tua khit teh biakinn sung khawng mi khawng gen siasia, mi pulpit tungah, thugen khat om leh hoih a sak lohna om ahi zongin ah, siam a sak lohna om leh a nuai khawng mi khawng zahpih ci dan. Tua dante in maw mi pen theisiam ngiat lo uh in ah, amau tua dan naupangte zong a telsiam ding uh pen hong hamsa ahi ve amau pen. Tua ahih manin ah tuate a telsiam lo le a mudah i cihte pen biakinn zong tung mun lo lo. Amau khangno ahih mah bangah, ama i omna, ama nasepna ci ni, naupang tawh kitamthuah lo hi ciang naupang pen a mit dong ngiat thei maw. Biakinn ah pen mi kim om, ulian naupang om ahih ciangah, tua dan biakinn tung mun lo lo teng mi heh, mi a theih bangmah, mi thanemna zong a theisiam lo zaw deuh teng in zong na telsiam lo zaw uh in ah. Tua khit teh ta nei napi in ah, a tate pen hong khangcing ta cihte maw, tuate in zong, a telsiam zong om ding, a telsiam lo zong om ding maw, tua dante in ah na telsiam lo zaw deuh hi ci. Tua khit teh a thumna maw, en i thuak nai lo thu khat peuhpeuh ah maw, kan cian lopi a i khensat suk ziauziauna le i pau ziauziaunate hangin bang piangsak hiam cih leh maw, thu khat peuhpeuh pen reason nei ahi ve, a hang nei maw, a hang nei. Thu khat peuhpeuh i gen ding ciang, thu khat peuhpeuh, a piang thu khat pen bang hangin hih bangin piang thei hiam cih pen kan masa mel lo a, i pau ziauziauna, ahih kei leh i khensat suk ziauziauna maw ne, kei bang ka sangkahna lamah nidangin bang kihilh ngei hiam cih leh, thu khat na gen ding, na pau ding ciangin ah thumvei ngaihsun masa in, tua hi leh na khial zongin tua na khialna a hang nang thei dingin, tua na khialna tungtawnin nang pen bang dana reason pia kik thei ding na hiam cih nangawn pen nang thei ding cih dana hong kihilh ngei. Tun ei khangno pawlkhatte pen i lungsim manlang ci ding hiam, ahih kei leh nu le pa thuhilh lo ci ding hiam, thu pen ngaihsun mel lo na, a muh bangbang dana gen suk ziauziau, pau suk ziauziau cihte pen tam maw. Tua ciangah hih munah ka gen nop ah khat bang om hiam cih leh, pawlkhatten pen a pau ziauziaute mah a lungsim uh siangtho zaw cih dan khawng na ngaihsun in ah, a pau khol lote mah a lungsim nasia zaw thei cih dan khawng om. Tua pen hi khin thei, hi khin tuan lo maw. Tua hi leh en, mihing tektek panin ah a pau ziauziau a lungsim siangtho om ding, a pau lo ziauziau a zong lungsim siangtho om ding, a pau ziauziau a zong pen mi lungsim hoih lo tampi tak zong na om ding maw. Tua khit banah zong tua hi leh ei mihingte in ah pawlkhatten pen i genna pen pau ziauziau a lungsim siangthote hoih zaw cih dan khawng na gen in ah, hi lo, hi tuan lo. En i hanciam ding pen bang, i pau ding ngaihsun ding, ngaihsut kawmkal ah pen i lungsim zong siangthosak ding hanciam thei maw. Mihingten pen pawlkhatten pau ziauziau ding in ah lungsim siangtho le phamawh kei, mi i khansa ding, i pau ziauziauna kammal tungtawn hangin ah mi a puk ding maw, ahih kei leh thu khat peuhpeuh ngaihsun masa lopi in ah, i pau ziauziauna, i khensat suk ziauziauna in zong pen ei communication maw, mihingte kikal khat le khat kizopna zong tampi tak susia in ah, Khristian nuntakna tawh zong kituak tuan lo maw. Tua khit teh, tua dan a, nungin bang bel ka video khat ah pen mi khat in ah hong comment in ah, ka lawmte mahmah, ka kimainapih mahmah khat hi in ah, ka comment suksuk in ah, tua vai kikum suk ci ni. Tua hi in ah, aman kei i video reaction bawlna khat ah a kisai lopi khat, a comment ah hong dawng, hong dawng ahi ve ciang, dawng ciang ken tua dan gen lopi ing e ci ka gen a leh aman pen bang dawng kik hiam cih leh, aw, ken na video zong a pat pan a tawp dong en nai keng e ci ziau e maw. Ka gen nopna pen, aman pen a video zong a pat pan a tawp dong en lo in ah, kei i caption gelh, a tungah ka caption gelh le, ka video second 30 cih khawng en ziau in, tua tawh aman i muh dan, ama ummawh dan ah hong comment suak ahih ciangah man lo maw. Tua dan hi in ah, i nuntakna tua dan hi in ah. Tua khit teh mi khat peuhpeuh, mi hoih lohna khawng i muh ciang zong, ama hoih lohna i muh luat sangin ah ei le ei khat kingaihsun masa leng mi tampi tak tawh i communication kizopna khat hoih dingin mi i thanem, mi khawng thanemsak gawp i hih loh nading pen tua in ah hong da le maw, ei le ei kipuah masa ding. Zawngin pen ama tawh kheng mu lo in ah mi tawh kheng kosak a cih dan a maw, tua dan a om ahih ciangah tua khawng pen ei le ei kipuah masak ding, gentehna hi. A tawpna, Sia CK Khai zong ken, ama hi, kampau khelhna hang a video ka bawl zong nih le thum om, ka comment na zong tampi tak om in ah, a mi kimudah hi peuhmah lo ahih manin ah, ka ki-comment nate uh mah hong themkhat, hong sim ning ei, Sia CK Khai tawh khat le khat kimainap theih nading khawng ah zong amah pau thei maw, Sia CK Khai pen. Hih mun ah a mun zui, a hun zui a gamtat kampau thei ding kisam zaw ei, ka cih leh aman pen bang ding dawng suk hiam cih leh a mi zui a kipau hi zaw hi ci maw. Khat le khat kimainam theih nading a zong tua dan a hih thei maw sia pan pen. Tua khit teh, na lungtom deuh kei leh a thei lo hi kei mah ve te aw sia, na sermon ni na kammal zatte nang le nang zong kisik lel ni te na gen nop lo hang ka ci leh. Kisik lo lua, na tate hong paisak ngam ve, hong paisak lai ning ei ci. Tua khit teh ka ki-comment nate uh a hoih mahmah khat. Biakinn sungah naupang a siapha khentel thei nai lote a pang a phengtat ding phal loin ei ulianten ut bangbang kammal zat ding kilawm maw ci-in ah, aman pen nang tawh kituak zatui hong ci suk ziau maw. Amah pen vai siang mahmah in ah. Tua khit teh a tawpna penpen ah siapa tawh ka kithukim huh thusim ka cih maw. Tua pen hong gen ning ei, bang hiam cih leh, ka ki-comment na hong gen ning ei leh. Itna le deihsakna tawh ka gen ahih ciangin sumlutte zong ka huh na kawm hi pah ci maw. Tua khit teh na comment ziahziah vo hong ci in ciang kei zong a tawpna, Malaysia a kiteng nai lo lawm kiangah i lum khawmkhawmte a dingin zong a kician takin hilhcianna hong pia dih o sia ka cih leh lawm. Siapa in zong hi takah na thukim lua maw, gen tak ta mai ci maw. A zenzen in hih thu pen khauh takin hong gen zenzen leh pen, tu tunga naupang pa khauh taka a totna tung a video te, ahih kei leh a thukim teng mi tua teng in ah hih tua ka ki-comment vai huh video a share lai tam maw, hih a thugenna a thukim lai tam cih khawng e, tua khawng kingaihsun in ka gen nopna pen mi kim pen hi kim tuan lo hi, ahi zongin ah pen kithuhilh dan zia om hi. Zawng in ama tawh kheng mu lo in ah mi a kosak a cih dan hi kei leng maw, ei mihing Christian nuntakna communication, i Christian nuntakna picing ding hi, nuam mahmah ding hi cih tua teng hong gen nuam hi ngei leh, lungdam ei, mai video a kimu kik ni.